Update ta ngayon guys, update ta. So slippery kaayo no kay black ice. Nagsignal ni ang among kining naguna sa amo nga slow down kay grabe gid ka musayaw gid ang sakyanan kay slide kaayo. Nalayo gud kaayo ang nagsunod namo, perti kalayo. Distance kaayo. Yan no. Perti jum hinaya. Grabe. Kulbaan man punta ani oy. Grabe gid aginod gid tanan guys. Ang dagan diri dapit sa may Anderson pasod sa Deerfoot South Trail. Grabe ang distance. Lagyo kaayo. Oh. Aginod gid tanan, aginod. Grabe. Kuyawan uroy ko kay ni sayaw magud ta.